Kule nyanga izayo amaqela asibhozo adlala phantsi kwe-Amazizi Football Association e-Ngqushwa azakukhuphisana kwitumente ye-MPK TV. Abaqeqeshi kunye nabaphathi bebhola kule dolophu bayavuya yelijelo losasazo lizisa itumente yebhola ekhatywayo ezakuqala ngomhla wesi-6 kule nyanga izayo. Inkokheli yebhola ekhatywayo yebhodi i-Amazizi, uZulusadlokovu, uvakalise ukuchulumanca yaye uthi unethemba lokuba le tumente iza kuveza amathuba kubadlali. Ndivuyisa kakhulu loo nto kuba italente yethu izawuthi ibonakale kwizizwe ngezizwe, ingapheli nje apha Emazizini kuba siyasola nofumana izigawuts apha. So mhlawumbi izathi xa bezibukele ezi video zenu babone uba ikhona italente apha Emazizini kuba le nto siyenza ngoyithanda, siyayiphila into esiyiphilayo. Hayi, mna into ndibala baveze italente yee-players zethu kwenzela uba noko sibe nayo umdlali apha onoze kuthiwe ngumdlali ohlawulwayo. So ndingavuyiswa yiloo nto ubona italente yethu iqaqamba ukuze umntana bakwazi ukubona abe sesibonelo lo mntana lo unoze mhlawumbi abone apha zizigawuts abheke phambili. Uceba wakule ndawo uXolani Magini uthi le tumente ye-MPK TV iza kunceda ukuphuhlisa izakhono zokudlala ibhola. Lo mbono ndiwubona kakuhle kakhulu, ndicinga uba uncedisana ne-development ye-football yalapha emaphandleni because izinto zinqabe kakhulu apha kuthi ezo nto sibone kufika i-TV phakathi kwethu, and siyabulela kakhulu iMPK kuba incedisana ne-development yalapha emaphandleni. Sinenjongo ukuba ingasincedisa loo nto ibangele nabantwana bathi babonwe mhlawumbi endapha bebazi-professional because of yonke le nto yenzekayo. So ndizama ukuthi siyabulela ngale nto yonke yenzekileyo. Abaqeqeshi babona le tumente njengethuba lokuba abadlali bafezekise amaphupha abo okuvela kumabonakude. Ndiyajabula kakhulu ngaloo nto leyo tata. Enye nto silapha nje ezilalini siyayidinga kakhulu i-exposure apha because zikhona ii-players ezintswam kakhulu. Nawe noba kule match usidlalayo ngoku uzazibona nawe for yourself, but ke siyonwabile ngale initiative yenu with i-cooperation i-AFA neMPK. Eneneni okokuqala mandibulele into enkulu enisenzele yona enizasenzela yona. Yes, yona nto sicinga uba iyabantle kuza siveza apha e-TV. Le TV nithetha ngayo kuba I believe iyakubenzela i-exposure abadlali bethu. Amandla sinawo abadlali abatsha apha, ngamandla sisebenza abadlali abatsha abalocal. Siyabulela kakhulu ngento enisenzela yona, ngamandla siyayibulela madoda, into enkulu kangaka enigcwasela yona. Umongameli we-Amazizi Football Association uthi eli phulo liza kunceda ukususa abantwana kwizinto ezigwenxa. Isizathu sento ndangena apha ebholeni kukuba ndabona into bizinga lokusetyenziswa kweziyobisi notywala luphezulu kwii-community zethu. So ndaqonda into yobana ibhola okanye isport yeyona ndlela sinobakhupha ngayo abantwana utywaleni. So nangoku abantwana bethu basoloko belapha ebaleni, sibagcina ebaleni i-weekend yonke. Unyaka wonke sina 20 years kulo nyaka sikhona siyi-association siyisithi sayodwa abaphilayo apha eNgqushwa abangakho bevuka oko sabakhona. iMPK TV kunye ne-Amazizi Football Association izawusingatha itumente yebhola ekhatywayo ngomhla wesi-6 kwinyanga Tshazimpumzi kwamabala asemphekweni. Kwiindaba zeMPK TV, ndinguLingelethu Gcwabe, eMgababa.